belai hambai sing kini satung kini hai belai tungku ka salkisang satung nake kolam tui mokol ni kepal ni phaye kolam tui mokolok lai ni yogo ai pan sing lai tongo o jaga bakta tini tiprasa takuk rok jara tunga kebeng nai rok dokona kebeng ni career namna hini wan songai rok dokona against sawi nai kobuni selengi nai thakni career no sing sarni hini wan songai rok not na kaisa kobok ni kaisa sing norok je kebeng lai tongo mayung sinjani kok sai tongo mayung ke sinjani kok sai tongo ike angor sanamu tongo ang ke sinjo ke yok nan musungmani coba khaiman jangke nung mayung latam khaitong nung masala tam khaitong mayung masala tam khaitong sinjo si coba ni bagi nongkari man jangke arte kaisa kok jara social media fainai geni katham tiprasani coba hai tomaya bui coba khaimana kebengi manai hamia saiman nai o borok rok mayung bongi niya musa bongi niya o borok ka sengnai jatiyo prani ni antargupta sengnai jatiyo prani rok kunudin mayung musa ni niya nor nomon kobong namu sugo guboni dofana kebengi mani reason tongo guboni dofana botharnani jatiyo mani reason tongo guboni dofana lama pairi khimnani target namani jatiyo mung tongo norok jara tiprasana kebeng nai rok ano kebeng nai rok tawan sokde noyenbasi jamatin nosto khaimanka bisho debar mano puthar manka bikrom joyruki ni haina puthar manka gobangma leader kaham no asugri khima kahne ang hai leader tiprasani bagi coba khainai no puthar mane nosto khaimni tawan sokde siang no kaham ke siniwisi lukuro kaham ke siniwo sinna nangnai jarak kumrito paragano baik himnani target nanai borok bai norok jogajog tong ni ang khakai esi norok borok bai jogajog kring ake ana baik him thani nor himnan sokranto ni thani noni yak kring ake norok asake ana hamia sagla noni joto step by step comment tei norok joto step by step activities ang follow kai tong esi do phani bagai jere three man ake dofani bagi kebeng busu rong hogoi ni sapului ni spagi ni lai mani nuang sudesi busu jesu kan kolong tu hogoi ni kakhre beri mani nuang sudesi David Murasing Kiria no David Murasing Kiria isi David Murasing Kiria no o lama wo kosto khai nei himoi nei satung nyau nei nau namase nei himi tong nei sakau norok jamai ti khai mane bukanango norok posuni jonamoi nei beka holong ini nama kan baik beka pakai maka salsa pakai ni hiu bugi ni fidang baik salsa maise tong ini fide salsa lamoyo yong kah baik warza ini fide sih